Ҩ-панораматә ҭыхымҭақәа: асахьаҭыхҩы апанорама алихит апеизаж зегьы асахьа иҭаиртәарц. Аԥхын хәылбыҽхақьеи Аҟәатәи амшын баӷәазеи. Аҩбатәи асахьа ҭыхын аӡынтәи аԥсшьара мшқәа раан, ажьырныҳәа 17, 2011 шықәсазы. Амшын, амра, ашәаԥыџьаԥ иаҵәа, автор Лаша Габелиа, аусумҭа дадхалеит 2 сааҭк. Асахьа шәахәаԥш, аԥхын еиԥш абри иҟоу зегьы жәбоит. Усҟан убри аҽны амш бзиан, нас ашықәс ҿыц ашьҭахь астолқәа, акрыфарақәа, хәыҷык ауаҩы дарааԥсоит аҩнатәара. Ас амш анызба, сцан абри аҭыԥ уанӡагьы убрахь сцахьан. Ижәбоит абра иааԥшыз. Абри 2 сааҭк аҩнуҵҟа ала аус изуз алҵшәоуп абри. Лаша Габелиа иусумҭаҿы иаҳбоит аӡын амшын иҭалаз ауаҩы исахьа. Уи дазусҭоу амаӡа ааиртит иахьа Аԥсуа телехәаԥшра аҿаԥхьа. Иара еицырдыруа уаҩуп. Зегьы ирдыруа абра Аԥсны уаҩуп, абра ааигәа нас анеирҭак имоуп, иҽикәабон амашьынаҿы. Ҟалозар убра усызгыл, амасштаб азы уаргьы абра аҭоурых аҿы уаансыжьырц сҳәан, иаргьы игәы иахәан. Абра ацәыргақәҵа анааз, дааны иҩызцәагьы дирбон абри са соуп ҳәа. Ашәҟәы ҩуеит, апрозақәа ҩуеит. Нас усҟак анысҳәа ихьызгьы сҳәап, Игорь Хварцкиа. «Шьыбжьон агәазы», абас ахьӡуп Мактина Ҵәыџьԥҳа авторс дызмоу абри ижәбо аҭыхымҭа. Уи хымш дадхалеит, зҽы иҭазкуа аԥсабаратә цәырҵрақәа аалырԥшырц лҭаххеит. Ари сусумҭа иахьӡуп «Шьыбжьон агәазы». Аԥшшәқәа рҽанеиҭаркуа, еиҳа амра каҿжы инаԥхо, амра еиҳа ианубо ибзианы аԥсабараҿы иалыҷҷаауа, иалыԥхо. Убри аҟынтәи сара сыҩныҟантәи, ахышә аҟынтәи скылԥшны убрантәи стәаны иҭысхит. Арҭ ҳаҩнқәа ҳгәылацәа рыҩнқәа роуп, ажәытә ҩнқәа роуп, нас наҟынтәи иубо, амшын азааигәарахь иубо, урҭ нас ҿыц аргыларақәа роуп. Иахьатәи ацәыргақәҵа иалахәын Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭеи ақәыԥшцәа рҟазара аҩны «Аинари» ҳреспублика ашкол-интернатқәеи рхаҭарнакцәа. Ацәыргақәҵа актәи аӡбжазы акуратор Ельвира Арсалиаԥҳа аҭааҩцәа қәыԥшцәа азал аҿы икнаҳаз аекспозициақәеи уи авторцәеи рҭоурыхқәа рзеиҭалҳәеит. Иахьатәи ацәыргақәҵа иалахәуп ашкол хәыҷқәа. Аԥснытәи асахьаҭыхыҩцәа дара ирзаԥхьоит алекциақәа. Ас еиԥш иҟоу алекциақәа иахьахынтәуп имҩаԥысуеижьҭеи ари ацәыргақәҵаҿы. Алекциақәа ирылахәыз ашкол хәыҷқәа асахьаҭыхыҩцәа азҵаарақәа рырҭон. Ацәыргақәҵа зхы алазырхәыз Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа иҳәеит ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа ахәыҷқәа ркультура аҿиара ишацхраауа. Ахәыҷқәа ракәзар, асахьаҭыхыҩцәа рахь ирҭиуаз азҵаарақәа еиуеиԥшмызт, аинтерес зҵаз адиалог шьақәгылеит алекциақәа раан. Саниа Адлеиԥҳа дхәыҷаахыс бзиа илбоит аԥсабара асахьаҭыхра. Лара Очамчыратәи ашкол-интернат аҟны аҵара лҵоит, дныҟәоит асахьаҭыхразы акружок ахь. Макьаназы иалылхуаз занааҭ лыздырӡом. Даараӡа аинтерес сымоуп абри асахьақәа дара излаҭырхыз, ишҭырхыз, убри зегьы сара схаҭагьы исҭахуп абри асахьақәа рҟынтәи акы, абжакы ганы сара схаҭагьы иҭысхырц, нас асахьа бзиа алҵырц. Макьана исыздырӡом, аха еилыскаар сҭахуп абри асахьаҭыхра сара стәы акәу, сара стәы акәму. Адгәыр Ешба Гагратәи аинтернат дҭоуп, ила иабаз зегьы шигәаԥхазгьы, зегь акоуп игәаҿы иаанхаз асахьа ыҟоуп. Сара еиҳа исгәаԥхеит абри асахьа «Сҭаара сыхәом» ҳәа Џьапуа Баҭал ииҭыхыз. Избанзар, ари аҩыза аҩнқәа, ажәытәтәи аҩнқәа иахьа џьаргьы иаҳԥылаӡом. Хыб, абыргьыл, ахаҳә. Аԥснытәи асахьаҭыхыҩцәа рҟынтәи 49 усумҭа ари ацәыргақәҵа еиднакылеит. Ацәыргақәҵа ахәҭак шьақәгылоуп еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы Аԥсны иаҭаахьаз рҳәамҭақәа рыла. Араҟа ицәыргоуп Мандельштам, Чехов, Паустовски Аԥсны иазкны ирыҩхьаз. Аинформациатә маҵзура «Спутник» ацхыраарала Аԥсны егьырҭ араионқәеи уи анҭыҵ инхои рзы имҩаԥган авидеоекскурсиақәа. Ацәыргақәҵа мҩаԥысуан ԥхынгәы 3 инаркны нанҳәамза 6-нӡа. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.